Komandu PNTL hatún diretiva ba Komandu Munisípiu Dili, hodi kontinua halo operasaun iha tempu kalan. Polísia sei hala'o patrullamentu la'o ain tama sai bairru iha kapitál Dili, hodi garante pás no estabilidade nasionál, inklui mós atu prevene krime sira ne'ebé bele perturba ba orden públiku. Atividade patrullamentu tama sai bairru ne'e realiza tersa-feira kalan, hahú husi tuku 8 kalan to'o remata. Komandu PNTL Munisípiu Dili, liuhusi Seksaun Forsa Rezerva, hamutuk ho Eskuadra Cristo Rei, konsege evakua komunidade sira ne'ebé antes ne'e hetan trauma, tanba sira rasik haree ho matan kazu omisídiu ne'ebé hamate joven mane ida. Komandante Forsa Rezerva, Superintendente Asistente Polísia João Pinto hateten, importante tebes atu komunidade koopera ho autoridade seguransa, hodi pasa informasaun bainhira mosu problema ruma iha bairru laran. Tanba realidade durante ne'e, problema akontese iha bairru laran, maibé komunidade la iha kooperasaun ho autoridade lokál, entaun joven sira Tinan komunidade. Razaun ne'e mak ha'u ko'alia para ita bele 24 horas ne'e prontu para atu asegura, prontu para atu apoiu. Mas nia vítima tenke mai fali nia uma para bele ne'ebá. Ami prontu para asegura garantia, ne'e, para ema hotu-hotu hela iha bairru iha peka mate. Kualkér sé de'it nia lalika mai iha fatin ida-ne'e. Bairru seluk labele tama fatin ida-ne'e. So, bairru ne'e, ne'e bele movimentu, maibé bairru seluk labele, ema sira ne'ebé tama ita tenke koñese. Tanba ne'e mak hakarak ha'u ko'alia ba ha'u-nia maun delegadu, ha'u-nia autoridade lokál, xefe aldeia, sé ne'ebé karik, nia hela fali nia uma, labele sees husi. Ami 24 horas para atu matan asegura fatin ida-ne'e. Ema ami-nia karik mak sé ne'e para ami liga fali ba ami-nia komandante, nia ohin sees, ema iha intimidasaun, iha terror ruma. Mai fó ba signifika nia sees, mas ohin ami konsege hasoru xefe aldeia, ou delegadu sira, agora nia mai fali nia uma para ami relata ba ami-nia komandante para sira mós bele hatene. Se komu fatin ne'e komu sees ona, orsida ami jaga, mas mai monitor ne'e, fatin ne'e ema la iha uma, entaun hanesan de'it. Daí ne'e mak, ami ne'e mak ha'u hakarak bá hasoru, ita bá hasoru para sira bele fila ba uma. Ita bá hela hasoru sira ba, toba ne'e, para komandante. Dezde akontesimentu, ami ekipa nafatin monitor parte área ida-ne'e. Ohin kalan kedas, ohin mós parte standby iha, uma ida iha kafé nian, standby to'o dadeer-saan. Ikus mai ami rona fali tanba parte ida, família parte ida-ne'e sees husi ninia uma, bá fali ba fatin seluk. Tanba iha ameasa ruma, iha intimidasaun ruma, iha terror ruma, ho ema ne'ebé mak mai apoiu ita-boot sira, ikus mai ita-boot sees parte ida-ne'e. Parte ida, ami-nia servisu mak parte ida atu garantia, asegura fatin ne'ebé mak sempre mosu problema, ikus mai ema sees. Tanba ne'e mak ami fó mai, ami fó-hatene fali ba vítima sira ne'ebé mak konsigu bele hela iha uma, ami koopera ho ita-nia be autoridade lokál, xefe aldeia, xefe suku, ou autoridade lideransa be, lia-na'in sira, ou delegadu sira, parte ketua joven sira ne'e, ami prontu para ami koopera ho sira, naran katak fatin ne'e tenke iha be asegura, para ita-boot sira hela fatin. Komu ami mai tiha barak hanesan mak komu sees husi fatin ne'e, signifika ami la susesu. Signifika seguransa ladún garante sira, tanba ida-ne'e mak agora ema sees. Maibé ami komu ita-boot sira bele hela fatin, ita-boot sira fatin, ami prontu para 24 horas para ami akompaña ita-boot sira para fatin tenke seguru ba ita-boot sira. Entretantu, xefe aldeia Bekusi Kraik hato'o agradesimentu ba Komandu PNTL, no husu atu intensifika volume patrullamentu la'o ain iha tempu kalan, hodi haree movimentu joven sira ne'ebé halo grupu no hemu lanu iha dalan públiku. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.